الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамазул дарсаздасан 156-абилеб дарсиде щун. Гьеб ккола хӀикам: سبحان من, ай гьев Аллагь вацӀцӀад гьавулила ягьудияз, насранияз жиндие гьабулеб мекъияб сифаталдасан. Гьединав гьев Аллагь, لم يجعل الدليل على أوليائه, жинца жиндир вализаби лъаялде нух гьабичӀев, إلا من حيث الدليل عليه, ай жив лъаялде бугеб нух жиб букӀун гуруг. Ай, Аллагьасул вализаби лъазе кканани, Аллагь лъазе ккола бичӀчӀулеб гури. ХӀакъикъаталда, чияс дагӀба бала чанги жуялде, гъосда гъоб лъалебиланги ккун. Гъосул гъоб букӀула искусственный лъай, хӀакъикъаталда лъайлъун рикӀкӀизе кканани, Аллагьасул вализабиги гъосда лъазе кканани, гъов вукӀине ккола жинца гьадав Аллагь лъаялъул нухалдасан гъол лъай тӀалаб гьабулевлъ. Нилъеца нужее гьеб баян гьабизе бугеб. ولم يوصل إليهم, Аллагьас гьездеги щвезавичӀо, إلا من أراد أن يوصله إليه, ай жиндие гьезде щвезе бокьарав чи гуругух. Мисалалъе босани, дуниялалъул рукъов чан бусурбанчи вугев, гьезда гьоркьосан цинги цо къавм гьабуна, мазгьабалги ккурал, иман, ислам, ихсан ритӀухъ гьабулеллъун. Гъозда гьоркьосанги гьабуна хӀакъаб нух, тӀарикъаталъул, тасаввуфалъул тӀаса бищулеллъун. Гъозда гьоркьосаги гьабуна школалде лъугьанщинав чи цӀалдулев вукӀуларевлъидал, гъоза гьоркьовги гьавуна ижтигьад бугевги гьечӀевги бичӀчӀулев гури. Гъозда гьоркьовги гьавуна ихлас бугевги гьечӀевги, ижтигьад букӀарабги гӀоларелъидал, чан вукӀулев чи къасе-къад чӀечӀого цӀалдулев, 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 цо цӀар щвезе абун, диплом щвезе абун. Гъоза гьоркьосанги гъодиналго гьарун. Гьеб буго Ибн ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамалда рехсулев вуго. Ва Шурнубияс гьелъие гьабулеб шархӀалдасан ккола, нилъеца къокъ гьабун цӀалун телацин, жеги шархӀ гьабизегӀан тӀадеги, ягӀни жиндие бокьараб, أنه سبحانه, Аллагьила, كما احتجب بالأكوان عن العقول والأبصار. Дов Аллагь жив вугев киниги, гьаб дуниялалъул кавнуялъ гӀадамазда вихьизе толаревлъун, гьаб дуниялалдалъун жал машгъуллъун, ستر أولياءه, жиндир вализабиги рахчана, гьаб дуниялалдалъун живго вахчарав киниги, вализабиги بكثائف الظواهر, загьириял тӀабигӀатаздалъун, من الصنائع الخسيسة, гӀодорегӀанал пишаби гьариялдасан. Мисалалъе босани, цо вали вуго нух лъухьулев. Гьагъаб гьабун Аллагьас гъосие вахчиясе сабаблъун гурищха? Цоги вали ватулев вуго, цоги хӀалтӀи гьабулев. Мисалалъе босани, вукъарулев. Цояв ватулев, мисалалъе босани, машгиталда гъо машгит бацӀцӀад гьабулевлъун, уборка гьабулев уборщикинавхъи гурищха? Ватулев гъо. Гъоди-гъодинал жалаздалъун Аллагьас гъо рахчизарунила. صيانة لهم عن الأغيار, Аллагьас гъол цӀунун, цогидаздасан цӀунун гъолх. ولا دليل على معرفتهم, гьел лъаялде нух гьечӀо, إلا العناية الإلهية, Аллагьасул цӀубалдалъун гурого, بما عرفت الربوبية, Аллагь жиндалъун лъалеб. Ай Аллагьас жиндир гӀинаяталдалъун жинца цӀублъун цо чиясе жив лъай кьураб киниги жиндирго рахъалдасан гуреб анани Аллагь гъосда лъазе вукӀичӀев, гъодинанго гъол лъайги Аллагьасул рахъалдасан бугеб гӀинаят бугила, كما قال بعض الأكابر, цо-цо чӀахӀиял гӀадамаз абухъе: عرفت ربي بربي, дида дир Аллагь лъана Аллагьасдалъунх. ولولا ربي ما عرفت ربي, дир БетӀергьан гуроани, дида Аллагьги лъалароанил. Ай Аллагьас жиндир цӀубалдалъун жив лъай нилъее кьун букӀичӀеб анани, нилъеда Аллагь лъазе вукӀани? ВукӀичӀеблъидалха. فإذا أحبك الله, Аллагьасе мун вукьидал, وأراد أن يعرفك بولي من أوليائه, Аллагьасеги букьидал жиндир вали дуда лъазавизе вализабасан, طوى عنك وجود البشرية, Аллагьас дудасан гъосул башарият нахъейин абула, мун гьавула гъосухъ балагьулевлъун, лъухьарулев чийилан гуроха, валийилан балагьулевлъун. Ну гьанив вали абураб маха нилъер заманиялъ цо булгьаздаги абула гьав вали вугин абунха, булгь ккола гӀакъул лъайчӀев чи. Гьелъ МухӀаммад ГӀариф, къуддиса сирругьу, абуланин бицула, цо-цо тухал гӀадамаздаги абулин гьанже вализабийин абунха, амма хӀакъикъи вализаби батӀиял рукӀула бичӀчӀулев гури, гьазда гӀараб мацӀалъ вализаби абулар, гьазда абула булгьал абунха. Багьлул абулев киниги, булгь абула гьезда. Амма гъолуго булгьалги тӀуцере алжаналде улел чих, хӀисаб-суал гьабичӀого улел ккула гъолх. Улел ккула гъолх. Цо авалалда нилъер цоял чӀодо тӀуцере хӀежалде улаго, чӀобого гӀарабаз жо нилъее кьулеб заманх. Жив факъир вуго, гьав вуго, дав вуго абун нилъер цо хӀажичи гьардараб махалъ, дова вуго гӀарабас абун, اصبر хӀажи, اصبر илан буго, فإن الفقراء, хӀакълъунго мискинзаби, бечедал чагӀазаса цере 500 суна цере лъугьин алжанале, мун 500 суна цеве вичугин алжанале, бичӀчӀулев гурих. Цинги гьелъго булгьалу кинасав цере улел чих. فلا يحب أن يجمع عليهم إلا من جمع قلبه عليه, Аллагьасе бокьуларила гъолгун данделъизе, إلا من جمع قلبه عليه, жиндир ракӀ жиндехун данделъарав чи гуруго. ТӀухьдузда хъван батула, кӀиго чи дандчӀвазе кканани цин гӀаламул арвахӀалда, кӀиясулго рухӀ данделъизе кколеб гьеб хадув дандчӀвадуйла гӀодов, бичӀчӀулев гури. ДандчӀвадуйла гӀодов. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе къварараб жо. Гьеб Шурнубияс хъвалеб жо. Нилъ рилълъун руго гьанже нилъеца жеги гьаб гӀатӀид гьабун баян гьабизе. Гьелъ Аллагьасде щве, нилъеда бихьана жиб букӀи Аллагьасул гӀинаят цӀубалдалъун жиб бугеб жо. Ва Аллагьас хас гьавурав чиясе гурони жиб букӀулареб жоги. Жиб гьеб щунгутӀиги жинца тӀалаб гьабун. Ай цо чиясе къварагӀун вуго доктор вахъизе, цӀалана, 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 доктор вахъан. Гъодинанго цо чи вуго цӀакъ бахъулев вали вахъизе. Вахъулев гъов? Вахъуларо. Ще? Гъоб буго, ذلك فضل الله, Аллагьасул фазл буго жиндие бокьарав чиясе кьулеб. Жиндие вокьарав чиясе кьулеб. Доб гьечӀо нилъеца хас гьабун босулеб жо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе ккола. Гьелъ далил, хӀакъикъаталда Аллагь лъаялъе бугеб далил, гьеб ккола вали лъаялъеги бугеб. Гьев Аллагь лъаялъул вали, Аллагь лъаялъул далил чиясулъ гьечӀони валиги гъосда лъалар. Просто гъов вукӀула лъалев гьавун, гьадин гьавун, искусственный гьаб, доб, гъоб букӀула гъосул, гьеб буго цо временный, гурищ гьажу, цо гьекъарав чиясул цинги кеп гьадинесеб жо жиб уле, бичӀчӀана гури. Щибха къварагӀулеб Аллагь лъазе кканиги, Аллагьасул вализаби лъазе кканиги къварагӀулеб жо щиб жо? КъварагӀулеб жо бу фикру, фикру букӀиз ккола. ما نفع القلب مثل عزلة, Ибну ГӀатӀаилал Искандарияс хӀикамазда хъвавухъе, рекӀее пайда гьабичӀила гӀузлат гӀадинасеб жоялъ гуруго, يدخل بها ميدان الفكرة, живги лъугьулев пикруялъул майданалде жаниве. Нужеда гьеб лъала, нуца цо минаял жан гьитӀинаб хӀужра гьабураб мах. ХӀужра гьабураб мах. Нуж гъоб залалда рукӀун нуца гьарулел вирдазда гьоркьобги, хӀужраялда гьабулел вирдазда гьоркьобги зубал ракьаздагӀан батӀалъи букӀ. Ще, гъоб залалда вугеб маха мун вукӀула цо дуниялалъул хан-паша гӀадинан. ВукӀинарищха? Дов хӀужраялда жанив вугеб маха, доб хӀужраялъ дуе гъоб дуниял гьабула къукъ гьабуралъун, бичӀчӀулев гури? Къукъ гьабуралъ. Гьел цере муридзабазул мина букӀулароан хӀужра гьечӀеб. Ай, муридзабазухъа хӀужра гьечӀеб. Жив-жив муридасул хӀужра букӀула. Дол хӀужраби лъугӀан гьанжи. ГӀемер жо бу нилъер цере рукӀаразул букӀараб, нилъер лъугӀарабха, лъугӀарабха. Гьелъ пикру гьаби. Гьединанго зикруги гӀемер чияс бачизе ккола зикрух. Миллиард зикру бачиялдасаги гъафуллъун, цо-кӀиго нуха Аллагьин хӀузуралда аби берула. БичӀчӀулев гури? Гьеб ХӀасан устарас тӀухьдузда хъвалеб жо. Амма хӀузуралда бачулеб гьечӀин абун чияс гъоб теларо, щайгурелъидал тӀоцебе рабитӀ абулев чи вукӀула, бихьизабухъе жинда хиял цӀунун бажаруларевлъун, кинха гъосда гъоб цӀунунги бажарилев, лахӀул цӀураб хьаг гъосул, хьаг гӀадинасеб ракӀ, цо-кӀиго нуха тӀасан лъим биччанав бацӀцӀалъизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьеб буго Ибну ГӀатӀаилал Искандарияс Тажул ГӀарусалда хъвалеб, Аллагь рехсун, тавбу гьабун, ракӀ бацӀцӀад гьабизе кколила, букьараб маха тухлъукье тӀаде вачӀизе бегьулила Израил малаик рухӀ бусизе. Цинги гъоб ракӀ жиб бугеб чӀегӀераб, довехьасул хьаг гӀадинасеб, довехьасухъе чи вачӀани хьаг кьейин абун досда доб чурун бажаруларила, доб хӀалалъул кьулила досдохъ. Гьединанго гьасулги ракӀ жиб-жиб къуй чурун бацӀцӀад гьабулев гьечӀони чорокку кьезе ккол Израил малаикасухъе, цинги Аллагьас абул ила сижин. Гурищха? Сижинин абухъ. Гьеб ккола зикру. Зикру жагьрияб зикруялдасаги сиррияб зикру гъоб беццараблъунги бу. Беццараблъун. Гьелъ бу накъшубандиюназ гъоб тӀасаги бищулеб, ще, жагьрияб зикруялъулъ гӀемераб рияъ букӀизе бегьула. БичӀчӀана гури? Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, гьайт, гьуйт илеган цо-цо азар талвахун бичӀчӀулев гури? Амма гьадинан бералги къанщун, Аллагь, Аллагь абулеб махалъ, бутӀа бугеби? Я. ГьечӀеблъидалха. Гьелъ хиралъараб буго щиб жо? Хиралъараб буго жагьриялдасаги батӀинияб зикру, ай, рекӀел зикру. ХӀасан устарас мактубаталда хъвалелдасан ккола, къуддиса сирругьу, Дагъистаналъул агьлуялъе рекӀел зикру гӀеларищинаб тӀукӀа жо гьабичӀониги. Просто цо нилъее гьадинго цо гӀадат билълъараб хӀисалда тӀадехун цо латӀаифал малъаниги, муракъаби малъаниги, хӀакъикъаталда рекӀел зикру букӀине кколеб куцалъ гьабунани, гьаниб бахун гӀараб жо буго. Гурищха? Гьаниб бахун гӀараб жо буго. Но нилъ гьанже погоназул гьунал чи ругеллъидал, кӀиго чан устарасухъе, ав цо рекӀел зикру тана, ав цоясе цинги рухӀалъе кьун вахӀхали, асеха кьураб жо дун щеха гьадин хутӀарав. Рукъуве щвезегӀан вукӀана гъов, устарасда иш хьанделев, жиндего иш хьанделев, асго хьанделев лъаларуго. Гьанже азаги лъарав асухъав кьечӀеблъи, азги русулъ бицизе бугеб гъоб. Гьанже татухун вуго ав факъир щивавил лъаларуго. Цинги гьебги нилъеда кӀочезе бегьулар, гьел жал тӀарикъаталъул нухалда хӀалтӀулел жал гуро ругел. ХӀалтӀулел жал. ТӀарикъаталъул нух бу жиндир хасаб истилахӀ, правила бугеб жо нилъеца цӀунизе кколеб. Мисалалъе бусан, дорожный нухалъул правила букӀула, гъоб цӀуничӀони гӀемерал аварияби ккола, ккеларищха? Гьединал аварияби гӀемералу жакъасеб къуялъ кколеб. Гьединанго Аллагь лъазе ккани шагьватал тезе ккола чиясха. Шагьватал лаззатал тезе ккола, щай инсанасул рекӀеда сверухъ гъат гьабун чӀулеб жо бу шагьаватал, лаззатал. Нуца халабе, ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб ккола гьадинго цо берцинаб тӀабигӀияб, тӀабигӀаталъул сураталде балагьанигицин гьелъ рекӀее асар гьабулел. Аллагьасдаса гъафуллъиялъех. Кин букӀинаро жакъа нилъеда бихьулищинаб махӀ царащинаб жоялъ хвала, интернеталъ жаниб бугеб абачӀун нилъеда цӀехечӀо цо реклама жанибе, гурищха, гӀумруялъ гьабунщинаб жо хули гӀадинасеб. РачӀула гъодинал жалх. Гьединанго цере телевизорал рукӀичӀо, гьеце цогидаб букӀичӀо, дозие ракӀ цӀунизе бигьа букӀан. Гьединанго хӀарамаб жо кванайги, квешал гӀадамалгун гӀодов чӀегиха, гъобгиха, нилъ Аллагьасдаса рикӀкӀад гьабулеб жо. Гьелъ квешал гӀадамалгун гӀодов чӀезе бегьуларо. Гьединанго жив вукӀине ккола радакье вахъун, Аллагьасда цеве хӀелулевлъун, хъабахъ гӀадин кьизе-кьижун ругьизегӀан, цинги хагӀаду тӀадеги вахъун, цинги цо гӀадияб куцалъ какги бан Аллагьасде кин хошез щвез вугевго? ГьечӀо, ШагӀранияс хъодулев жинца гӀажаиблъи гьабулила Аллагьасул рахъалдаса муцӀби рагьараб махалъ, гъол муцӀби рагьараб заманиялъ кьижунги вукӀун, муцӀби къараб махалъ. ХъахӀлъи бан хадув тӀаде вахъун, я Раб, я Раб абун гьардулев чиясда, бищун лъикӀаб гӀужу радакье гӀуж гӀадан чиясда вихьулар. Гьелъ гъодинан жинца жиндаго тӀад хӀалтӀи гьабураб махалъ чиясул ракӀ бацӀцӀалъула, ракӀ бацӀцӀалъараб махалъ Аллагь лъала, дов Аллагь лъалев киниги Аллагьасул вализабиги лъала бичӀчӀулев гури. Ханасул кӀалгӀаялде щун гурони дуда ханасул гъурав вугев чи лъазе рес бугеби? Я. Дов рикӀкӀада мархудаги вукӀун, ракулъги, харилъги, цинги цеве ккара-ккара жоялда вукӀизеги вукӀун, дуда ханасул доба кӀалгӀал вугев лъаларелъидал. Гьелъ хан лъазе ккола, ханасе рукьулел гъосда аскӀор ругел чи лъазе гъосие къварагӀанани. Ал-Имаму Гъазалияс щиб хъвалеб бугеб? Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: «Фалкъалбу мислал миръат», ракӀ бугила матӀу гӀадинасеб жо, ва шагьават, шагьватал, лаззатал жакъа нилъер заманиялъ гӀурхъи гьечӀеб гьезие, мислу ссада, гьеб бугила кьавуда релълъараб жо. Ва магӀаниял Къуръан, Къуръаналъул магӀнаби щибха кколеб, мисла ссувар, гьел ругила суратал гӀадинасеб жо, жиб-жиб Къуръаналъул рагӀиялъе магӀна бу, магӀнавияб сурат бугеб гурищха? Гъоб ракӀ бацӀцӀалъараб махалъ, гъоб Къуръаналъул магӀнаби загьирлъула гъоб рекӀел матӀуялда тӀад. Гьедин хъварал дол цере рукӀарал гӀалимзабаз 200-ги 300-ги томал тафсиралъул. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулев АбулхӀасан ГӀалил АшгӀариясул 300 том бугила тафсиралъул. 300 том, 300 том хъванани, кан гӀемераб жо бакӀаризе кколеб гъуба жанисах. Нилъ тӀаде риччани балагьулха цо аят, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, дица Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьан, тӀва щиб хабилеб? Я. Гьабизе жо бугеби? ГьечӀеблъидалха. ТӀукӀа бихьулеб жо гъуба гьечӀеб маха матӀудад. Мисла ссувар, суратазда релълъун ругиле, аллати татараа фил миръат, матӀуялда жал загьирлъулех. Ва лизалика къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьелъие гӀуламуна: «Иза гӀаззамат уммати», дир умматалъ кӀуду гьабураб маха, ад-динара ва диргьам, гъурущги, цинги меседил гъурущги, меседил гӀарацги, нузигӀа мина гьайбатул ислам, исламалъул гьайбат бахъула гьездаса. Жакъа бусурбабазул щибго гьайбат гьечӀо. Щибго. Нилъ руго нахъе ккарал, мискинал, яшав хварал, нилъехъго ихтияр гьечӀел, цогидаз хӀалтӀизарулел чи нилъее букьа букьуге бугеб жо бугилан скиларищха? Цоцалъ данде бачӀуларел, цинги диналъулъ гьуинлъи гьечӀел, жодолъго гьуинлъи гьечӀел, гьелъ исламалъул гьайбат бахъула кӀудулъи гъоздасан. Ва иза тараку ал-амра бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар, лъикӀалдалъун амру абиги, квешалдалъун нагью абиги тараб заманиялъ, хӀурриму баракатал вахӀи, вахӀюялъул баракат Аллагьас гъоздаса бахъулел. Фудайл бин ГӀиязица абулеб буго: «ХӀурриму фагьмал Къуръан», Къуръан бичӀчӀи Аллагьас гъоздаса бахъулел. Къуръан бичӀчӀих. Исламияб дин бичӀчӀигих. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, нилъеца БетӀергьан ГӀазза ва Жалла лъазавизе нилъер рекӀел басираталдалъун. Бераздалъун гуроха. Бераздалъун чи вукӀине ккола балагьараб маха жинца гъоб загьиралда хьвадизе течӀого бер, загьиралдасан жаниве инеги ун, пикру гьабун, Аллагьасде жив вачулевлъун жинца хӀалтӀизабизе. Мисалалъе бусан, цо берцинаб роза бу, машаллагь, цӀакъа махӀ буго алъулъ. Ле, доб 8 март кида бугедаб? ЧӀужуялъе сайгъат гьабизе. Я. Амма цоги чи вуго, машаллагь, гьаб харизазил гӀучӀуда атха, чанго батӀаяб цинги хъалги гьабун, багӀараб кьерги гьабун, берцинаб махӀги гьабун, Аллагьасул бугеб батӀа-батӀиял хӀикмалъалаби дуниялалъул рукъу. Гурищха, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, цинги ха дуниял, цинги ха ракьалъулъ, сурдукъуялъулъ, батӀа-батӀиял жал ругила хӀужжаби, далилал Аллагь вукӀиналде тӀуритӀил гьабулеб. Аллагь вукӀиналде тӀуритӀил гьаб кӀиго час балагьи батӀияб гьечӀеби? Цо хъалатлъан балагьулев, цо вуго магӀнавияб рекӀел басираталдалъун балагьулев. Гьел гӀемерисел атеистал кин балагьул? Атеистал балагьула загьир халабун. МагӀнавияб куц халабун, Аллагьасукьа хӀинкъарал, бичӀчӀи бугел, лъай бугел гӀадамал, Али ГӀимраналъул 190-абилеб аяталда хъвавухъе: «Инна фи халкъи самавати вал ард», хӀаллъунго зубал, ракьал рижиялъулъил, «ва ихтилафи лайли ван нагьар», сурдукъу хисиялъулъги, «ла аяти ли улил албаб», гӀакълуялъул бетӀергьабазе хӀужжа-далил бугил, гӀакълуялъул бетӀергьабазе. Гьелъ Аллагьасул цӀар буго Аз-Загьиру вал Батину. Аз-Загьиру щивха кколев? Аз-Загьиру вуго БетӀергьан Аллагь пикру гьабурав чиясе, жинда махлукъат бихьичӀого Халикъ вихьулев, дуниял бихьичӀого Халикъ, сундулъго гъосда Аллагьасул хӀикматги, Аллагьасул гӀазаматги бихьул. Батин, лъаларев вуго гъов атеистасе, загьиралда жо балагьулев материя хӀисабалда, амма лъица гъо бижараб, кин гъо бижараб, гъодин гъо бижизе кӀулищ, тӀабигӀаталда кӀуларищ абун жинца щибго отчет гьабичӀо цохӀо загьиралде, цинги ха жинца кинабго игӀтикъадги лъун вугев. Гъов чиясда Аллагьги лъалищха? Лъаларо. Гъосие Аллагь вуго лъаларев, дов цуясе Аллагь вуго Аз-Загьиру, жинда гурищха, Халикъ БетӀергьан кинабниги махлукъаталда жанисан балагьараб маха загьиравлъун жинда Халикъ БетӀергьан вихьулев. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «Ва ман лам яжгӀалиллагьу лагьу нуран, фама лагьу мин нур». Аллагьас щив чи вугониги жиндие нур гьабичӀев чи, гьесие нур букӀуларин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Ал-басират, хӀакъикъаталда, рекӀел басират, гьелъ инсанасда магӀнавияб куца Халикъ БетӀергьан вихьизавул. Ва гьебго басират, гьебго рекӀел бералъ инсанасда щиб гьабулеб? Гьебго рекӀел бералъ инсанасда хӀакъикъаталда гьебго бералъ Аллагьасул вализабиги рихьизарул. Амма хӀакъикъаталда вализаби лъазе кканани, шайихзаби лъазе кканани, цогидал лъазе кканани, чи вукӀине ккола гьанисан цо дагьав, цинги ха бихьи бугев, бичӀчӀулев гури. Цинги чанги чи вукӀиз бегьула игӀтикъад бугевлъун гьавулев. Досудаб игӀтикъад хӀакъикъаталда цинги нилъеда бихьула хисардулеб жо букӀи. АсхӀабзабазул кин бугеб? АсхӀабзабазул авараг хваниги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго вугониги, кинахун бугониги, дозул аварагасдехун бугеб рукьи хисичӀо. Хисарабиле? ХисичӀо. Нилъер тӀарикъаталъул устар хун цо муцӀал уларо, уже кӀучана дохъ. Гурищха? Дов цо чияс кӀиабилей чӀужу ячараб мехалъ тӀоцебесей чӀужу кӀучулей кинигиха. БичӀчӀана гури. Мисал цӀакъ гьабичӀи? Я. ТӀоцебесей чӀужу цинги хвараб мехалъ кӀиабилей ячараб мехалъ тӀоцебесей цо датабаз гурони рекӀеде щвечӀо лъималги рачӀун, дой хвараб къо отмечать гьабулаго. Амма хӀакъикъаталда рукьи бугунани, рукьи бугунани, кӀучезе рес бугеби? Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, Хадижат кӀучечӀо. АсхӀабзабазда жододаса Аллагь разилъаял, авараги саллаллагьу гӀалайгьи вассалам кӀучечӀо хунин абун, чӀаго вукӀунин абун рукьиялъулъ ккараб хисиги бугеби гъозул? ГьечӀо гъозул хисих. Щибго ккараб хиси гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеда цинги бичӀчӀизе кколеб жо. Цинги гъоб рекӀел матӀу бацӀцӀалъараб заманаялъ, хӀакъикъаталда гъосда Халикъ БетӀергьанги вихьараб заманаялъ, гьаб дуниял кагӀан гӀемераб жиндие кьуниги заманаялъул жо букӀиги лъараб заманаялъ, радакье вахъун Аллагьасда цеве гӀудизеги гӀудараб заманаялъ, хӀелизеги хӀелараб заманаялъ, гъосда живго гьитӀингоги вихьараб заманаялъ, щибго жиндихъ ихтияр гьечӀев, хӀакъикъияв гӀабдлъун сайидасе мутӀигӀав, цинги гьев лагъ жив вукӀула кидайда жинда рагӀила жиндир сайидасул авамирал абун, амру сайидасул. Хасго Аллагьасул рукъусан «ХӀайя гӀала салат» абураб матӀуццаве какде вачӀизе кколев чи щив вугев? Я, муридха. Ккеларищха вачӀизе? РакӀбацӀцӀалъарав чих. Аллагьасул рукъу вачӀизе ккелари? Кколелъидалха. Гьелъ рукьи загьирлъула нилъер гӀамалалъулъ, кӀалалъ абун рукьи букӀулар. Рукьи бу пожертвовать гьабизе кколеб жо. АсхӀабзаби рукьие гӀоло чангиял хвана. Гьижра гьабуна ХӀабашиялде. Гьижра гьабуна Мадинаялде, дуниял тана Маккаялда. Щибго жо цадахъ бусичӀо. ХӀакъикъаталда нилъер гъодин гъозул гӀадин имтихӀан гьабунани, чан чидай ина жиндир тукан-ватан бизнесги тун талагьизе вахъун доб букьулеб жоялда хадув, чамалда инах? Я. Чамалда инах? Мисалха бачулев вугев. Гьел хӀакъикъаталда гьеб рукьи учузаб жо гьечӀо, гьеб ккола кутакалдасан цинги-ха кӀудияб жо, чияс жиб хӀакъ гьабизе кколев. Гъоб хӀакълъизе кканани дин бичӀчӀизе ккола чиясда, дин лъазе ккола чиясда. Къулщоб какилъ балеб, цӀалулеб алхӀамги битӀизабичӀого гъовге маха щиб рукьи гъов факъирасул букӀинев. Амма гъосда абунани, гьаб пачка долларазул кьезе буго, за 3 дня, если вы будете суратул Фатиха выучить, как ГӀабдул-Басит ин абунани, гъос абизе буго, плюс тӀаде мишарилги къираат лъазабилан абизечӀиле? Я. Мишарилги къираат лъазабизе бугин. Гьедин бегьуларо, вацал. Гьедин бегьулар. Гьеб нилъер данисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясе гьалдасан букьараб ккола хӀикамалдасан, нилъ рукӀине нилъеца нилъер ракӀ бацӀцӀад гьабулеллъун зикруялдалъунги, фикруялдалъунги, муракъабаялдалъунги, Аллагь балагьун вугев хӀисаб гьабун даимго, гьединго жиндир напс рикӀкӀад гьабун хӀарамабщинаб жоялдасан, хӀарамаб кквеялдасан, квешалгун гӀодов чӀеялдасан, радакье вахъун хӀелун цеве бицухъе мунажа гьабун хӀелун гьарун Аллагьасдехун вуссун, гьеб мехалъ Аллагьас гъов чи тӀувитӀула лъикӀалщинал чагӀаздехун. БичӀчӀана гури, лъикӀалщинал чагӀаздехун. МагӀнавияб связь Аллагьас гьабула, гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жоялдасан. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколездасан. Гьелъ валиясдаги шайихасдаги гьоркьоб батӀалъи буго. Вали бихьинчиги вукӀизе бегьула, чӀужугӀаданги йикӀизе бегьула. Вали чӀужугӀаданги. РабигӀатул ГӀадавия вали йикӀичӀи? ЙикӀана. Амма шайих иршад гьабулев чи бихьинчи гурони вукӀулар. Гьел силсилаялда нилъеда бихьуларо цӀалулаго, гурищха, чӀужугӀадамалъул цӀар бихьулеби? Бихьулар, рацӀцӀадал бихьинал руго. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. РацӀцӀадал бихьинал руго, чӀужугӀадан гъуя гьоркьов йикӀулар. Цояс силсила цӀалулеб бугунани, тӀарикъаталъул абун чӀужугӀаданги гьоркьов ккезаюн, гъосда абизе ккола, ле, цо дагьаб мачӀа, мун не туда идёт иламха. Гьебги бичӀчӀизе ккола нилъеда. Гьелъ Накъшубандияб тӀарикъаталъул хӀакъикъаталда ункъго куц буго, ункъго куц буго Аллагьасде чи щулев, ункъо куц, живго жиндаго щулев, ункъо къагӀид. ТӀуцебесеб ас-сухӀба, хӀакъикъияв устарасдехун гьалмагълъи гьаби. Гьалмагълъи гьаби. Гьанив устарасдехун гьалмагълъи гьабунин абун дов Аллагьасде щоларо, щвезе кканани кӀиго шартӀ буго, бичӀчӀулев гури. Чанги чи вуго устарасдахъ вугев хабукьаравги вукӀизе бегьула, амма хӀасуллъизе кканани кӀиго жо тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвахъ щибхеб? ولا بد فيها من كمال اتباع السنة, камилаб куцалъ аварагасул суннаталда нахъвилълъи букӀиз ккола гъосул, суннаталда нахъвилълъи. Суннаталда нахъвилълъи. Цо тӀарикъаталъул устарасда цадахъ къапилиялда арав цояв хӀежалде, мунал чурат. ХӀежалдеги нахъвуссидал Дербенталде, дос абулеб бу, рогьалил как балаго гьаб рогьалил какие ният кинила абулеб данде бусизе, бичӀчӀулев гури. АскӀов вукӀарав цо мутагӀалимас абула, досда тӀад велъанхъун дуца ният гьабейила, дица ният гьабуна, рогьалил какие кӀиго ракагӀат базе къадеги данде бусун, гурищха, Аллагьу акбариланха. Я ва дове нахъе, устаргун цадахъ, гъура гьоркьор цӀаларал ругел, цогидал ругел, гъодин вугев ма цӀехезе бегьиларищ, рукъуса вахъулеб махалго, я вац, гьаб жо кин гьабулебилан бегьилариле? ГьедигӀан эс гьечӀого рукӀиз бегьили? Бегьуларелъидалха. Бегьуларелъулха. Гьелъ гӀелму буго цӀехезе кколеб жо. ЦӀехезе кколеб жо. ИттибагӀу сунна букӀиз ккола, суннаталда нахъвилълъи. Я суннатал гуро, я щибго жо гуро, цохӀо цадахъ вукӀи гуронани, цинги сундулго миллат гьечӀо, пайда щвели щоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гӀаксалда адаб тегицин цӀикӀкӀун ккезе бел. КӀиабилебги хӀакъикъияб рукьи букӀиз ккола устарасдехун. ХӀакъикъияб рукьи. ХӀакъикъияб рукьи щвезе кканани щибха къварагӀулеб? Нужер цоясул йиго гӀадан. Мисалха, бичӀчӀулеб жо гьанже гьедин гурун гӀадамазда бичӀчӀулеб хӀал гьечӀо. Нужер хӀакъикъияб рукьи гъой нужер хъизамалдехун бугунани, нужеда дора гьанир ругей яс гьалихьули? Я. Имрал Къайсида Лайла гурей цогидал чи рихьанаде? Суалха нужее, йихьичӀо. БичӀчӀулев гури, ХъахӀаб русулъа МахӀмуд илгицин му Карпатазул рагъулъ арма абура рагӀаби дуя сураталда йигей Марьямгицин жинда мунин кканин абухъ. Бугури? Бугелъидалха. Гьел хӀакъикъияб рукьуца цоги жо бихьиз толар. Гьеб Хуласатул адабалда хъвалеб, дуда, дур устарасда аскӀов Хизри гӀалайгьиссалам вугониги вихьугейилан. Нецегьеб рукьул цӀалидал чӀикӀаб, хатмуялда цебе цӀализе кколан дарсал. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, кӀиго нухалъ гьундиб Хуласатул адабги Танбигьу саликинги гӀажамалъ хъвараб лъугӀараб нижер шархӀги абун. Цеве гӀудункӀун СагӀид афандиги къуддиса сирругьу. Нецц гьаб рукьул дарс бицун хадуб, гъос абуна, хатмуялса хадуб къватӀивулев чияс гьаб дарсила ГӀали-хӀажияс бицараб цӀакъаб дарс бугилан гъос. ЦӀакъаб дарс бугил. Жиндихъе рачӀуйла, Буйнакскиялда доб Шазилиялъе изну бугев чи вугев заманаялъ, доб заманаялъ досухъе ине бейилищин абун. Жинца гъозда щибилан абулеб, унгейилинщил абилеб. Гурищха, унгейилан абунани цо загӀипав муридасде ккела ва гьасие жо вугони чи вихьизе букӀун гьечӀолин ккеларищха? Жинца щибилан гъозда абилеб. Гъос мисал бачана, цо директор совхозас цо хӀалтӀухъанасул хӀажатги тӀубалаго цоги директор совхозасухъе анани, дос абиларищила гъосда, гъос дур хӀажатги тӀубалаго мун дихъе щев вачӀарав абун, абиялда гӀайибги бугищила. Хадув абуна гъос гьалъав Мансури МухӀаммадин абуна гъосха. Гьалъав чи жинда лъалароанила Бадруддин афанди чӀаго вугев заман, гьадав хун хадур лъанила жиндев чиха. Жиндихъе вачӀулев чиги вукӀичӀила, вачӀунги щибила гъос жиндихъе гьабилеб жиндирго устар вугеб маха, бичӀчӀулев гури. Живин абуна гъосха. ХӀамзат устарасухъе инчӀого жиндаса анила гъов, жив ГӀабдулхӀамид афандиясул къаддасаллагьу асрарагьу мурид вукӀиялъ, жив досухъе щвечӀого анила дох. Досухъе щвечӀогох. Гьелъ гъов ахӀвалав берал гьетӀарав чиясе захӀмат букӀула вилълъине. БичӀчӀулев гури? Вилълъинеха. Гьев чи вукӀине ккола цо бакӀалде улевлъун. Цо бакӀалде улевлъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, рукьиги цо бакӀалде буссизабизе кколел, нилъер гъоб рукьи жакъа гьечӀеблъидал. Вилълъа хӀакъикъаталда гьанив вахун вугев устарас цо муридасе я гӀодов ваче гъов, яги цоги жо гьабе гъосие данде кколарев, гъувасанго гъов ине вуго вехехун. Гурищха? Яги гъува вугес вахъе гъов хъулухъалдасан цо дунявиял разборкаби кке, гъува вугев ине вуго, кив ине вугевха? Дувехунха. Гьес гьайдаб фан чӀаго вугеман чанги чи рукӀана, Кизилюрталсан цинги цоги рахъале хьвадулех. Гурищха? Цоги рахъале хьвадулех. Доб маха Шазилиялъ устар вугеман доба рахъале улех. Гъодинал рукӀана. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, цо бакӀалда букӀине ккола чиясул вухъардиха, вухъарди. Нуца халабе рукьи кинаб жо букӀулех? Рукьих. Эдвард Сани абун, гьев ккола Англиялъул престоллъун дова ханлъуда вукӀарав, 1937-абилеб соналъ 11-абилеб сентябралъ гьев чи гӀаршалдаса гӀодове рещтӀарав вуго. Ханлъудасаха, лъие? Гъой неграячизе бегьуларого букӀун рукьи ккарай негралъухъ. Лъималги ругел, кӀиго суналъ гъосасей кӀудияй Валис Сибсун абулей гӀаданалъе. Рукьи гьедина жо гурищха? Рукьих. Гьелъ «Мавакъифу садаталда» хъвалеб ккола Сайфулла Къадияс, 162-абилеб страницаялда жани цӀияб кьабураб нусхаялъул балагь. Цебего регионал рикьун рукӀулан. Гъолъулъги хӀикмат букӀана. Щиб букӀара хӀикмат? Щайгурелъидал, гьазул жодорго вукӀана, рукьи бугев чи гьал цоязул жодорго вукӀана. Жубара маха рукьул жубай ккечӀого вукӀиз бичӀчӀулев гури? Рукьул жубай ккечӀого вукӀиз. Сайфулла Къадияс хъвадулев вуго гьеб «Мавакъифу садаталъул» 162-абилеб страница цӀияб кьабураб нусха балагьизе бегьул устарас, жиндир мурид цогидал муридзабигун жувазе виччаларо, щай гьелдалъун тӀаде бачӀулеб фасалъи гӀемераб бугила. Фасалъи гӀемераб бугила. Нагагьлъун данделъулев вугониги, жив гӀадинасезухъеги вачӀинарила, живгоцин гӀодов гьавунха. Камилал ругонани къварилъи гьечӀил. Камилал ругон щай? Дун вуго камиллъун дирго хъизаналъулъ, мисалха. Гьав вуго жинив хъизан, дов жинив хъизаналъул камиллъун вуго дов, фаналъун вуго дов, щиб бицаниги дида диргулалъугун рагӀулев гьечӀо. БичӀчӀулев гури? Диргулалъугун рагӀулев гьечӀо. Гьанже гъодинаб камил гьечӀунани, валла, дие еццулев вуго дов цояс жиндирго хъизан, валла, дир хъизамалха пула-пулан гьавил, пула-пулан ва илавул вицах, гьай, дир яни кие дереххилайилан. Абили абилари. Нилъ гӀакълуасан кӀалъаскӀухъ логический жо. ТӀарикъат буго бацӀцӀадаб жо, гӀакълуги накълуги рекъезе кколеб жо тӀарикъат. Нилъеца квартӀица бухун кьабулеб жо гуро бугеб, дов цо те тракторищ долаб, щиб трактор абулеб, цо кӀудияб тракторха. Я. Цингиха. Я. Уха. СТ трактор гӀадин квартӀица бухулеб жо, яги УАЗик гӀадин квартӀица бухунаб тӀарикъат гуро бугеб. Гьанже, ав цоясул ккеларищ гьадин вугеб маха, валлагь, дир хъизаналха дур радакье вахъизегӀан кофеги гьавун батулеб, хъармучай, бакараби, цӀура-хинкӀал. Астайку, валлагь, диралъ хӀурмаялъ гьабичӀухъе, киеде гьай реххила, рукъ бухӀадил авги вукӀин вукӀинарищха? Я. Гьелъ семиялда жаниб щулалъи цӀикӀкӀизабизе бугеб рукьи далъизе гьабизе бугеб? Щиб абизе гьари бугебха? Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда тӀарикъаталъул тӀухьдузда бугеб жо гӀадада жо букӀулар. ГӀадада жо букӀулар. Нилъеца гъоб кинабго гъобги жубан чурпа гьабураб маха рес букӀулар гъоб цӀеклъичӀо. ЦӀеклъар мах хвел рукӀиз кколаха. Чара щиб хвечӀого. Гьелъ регионал дома гьедин букӀула. Дие цо бакълъухъа чияс бицана Буйнакскиялда вуго. Гьанив Хасавюрталдаги вачӀун, цо тӀарикъаталъул устарас вирдал кьезе лъугьиндал таваджугьал гьаризе вачӀизеги вачӀун, Анварица бицанила багълъукӀудесда гьадин вачӀун гъос гьединан кьулеб бугинабха. Гъов вагъанила гъосда гьеди-гьединаб жо гьабун гурищин ХӀумайд афандияс изну кьурав дов фуланасухъа тӀарикъат нахъе бусулев вукӀарав. Доб махалъ гьеб регулировка букӀана жоялда жан. Гъов колхозги кӀудулъараб махалъ, гъов бригадирзабазул гӀи-буцӀиги жуба-гъубараб заманаялъ гурищха? Жуба-гъубараб замана, лъи щибилиги лъачӀеб заман, гьаб чахъу дубе ккана, доб чахъу гьанибе ккана, гьаб жо лъугьараб махалъ, щибха лъугьине? Лъугьине жо бугеб батӀияб жо? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацалха, бичӀчӀизе кколеб жо. КӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеца, нилъее хъварал, хасго Сайфулла Къадияс, ХӀасан устарас, цогидаз хъвараб гъоб истилахӀ, гъоб правилаби цӀунулелъун. Гъол ще цӀунулел рукӀар, гьелъиеги долъиеги цӀунулел рукӀарал жал ругъолха. Гьелъиеги долъиеги. Ще рукьи цо бакӀалде буссизе ккол. Ахир абун абулеб гьанже, гъоб рукьи нилъер гьечӀеблъидал, бугебилан кколаха нилъеда гъоб. Бугебилан гъоб гьечӀеб жо бугъобха. Ще дица абулеб гъоб гьечӀебилан абунха. Ще Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталда релълъараб букӀинарищ нилъер рукьигих? Мисалалъе босани, Аллагьасдехун гьечӀеб рукьи Аллагьасул махлукъаталдехун букӀулеби? Я. БукӀуларелъидалха. Аллагьасдехун гьечӀеб рукьиха, доб рукьи лъулеб. Аллагьаслъидал лъулебха. Доб рукьи лъезе ккан Аллагьасде руссизе ккеларищ, кӀиго рос-лъади руго. Гьазда жаниб рукьи Аллагьас гурунани, гӀарцуца лъулеби? Хъулухъа лъулеби? Лъуларелъа, Аллагьасде руссизе ккеларищха? Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги къвараралдасан. Гьелъ нилъер гъоб рукьи цӀикӀкӀизе кканани, нилъ рукӀине ккола кӀванагӀан нилъеца Аллагьасдехун русси гьабулелъул. Инналлазина аману, хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал, ва гӀамилу ссалихӀати, лъикӀал гӀамалалги гьарурал, саяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда, Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугилаха. Рукьи гьабизе бугил. Жакъа къуялъ нилъее къварагӀараб жо гьеб рукьи буго, вацалха. Гьелдаде нилъеца кӀварги кьезе ккола. Гьелъие памехалги гьаризе бегьуларо, цоцал адабалги цӀунизе ккола, цоцал адабалги цӀунизе ккола, цоцалъ берцингоги рукӀизе ккола. Гьеб берцинлъи нилъее щоларо, нилъеца нилъеда цере ругезул, цере аразул мангьаж цӀуничӀого щвелищха? Гъозул мангьаж цӀунизе ккола нилъеца. Гъозул мангьаж. Гьеб цӀуничӀого нилъее щоларо. Мисалалъе босани, цере арал гӀалимзабазул мангьаж цӀуничӀони, жакъа нилъеца школьный къагӀидаялде мадрасабазул мангьаж буссизабун хадуб, доб гӀалимзабазе букӀараб баракат нилъее щвезе бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьеб жо буго нилъеда лъазе къварагӀаралдасан. Баракат цӀакъаб жо буго. Баракат щвезе ккани гъолъул жиндирго нух буго, нилъеца жиб хӀалтӀизабизе кколеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацалха. БитӀун бичӀчӀизе. БитӀун бичӀчӀизе. БитӀун бичӀчӀизе къварагӀарав чи лъай бугев вукӀизе ккола. Лъаларев чиясда битӀун бичӀчӀуларо. Кинахун абуниги, гъосда ва билгӀакс бичӀчӀулаха. Гьеб букӀула проблема. Гьелъ дагьабгӀаги цӀализе ккола чих. Жакъа бугеб проблема буго, хуласату адаб цӀалулев чи кишаз гурони ратуларо. Гьеб букьарасда лъалебха. Гьеб цӀалуларебха. ЦӀализе ккеларищха, вацал? Ккеларищ цӀализеха? Цо кӀиго нухгӀаги цӀализе ккеларищ? Гъура жани гӀемерал гӀарабазул рагӀаби руго, гъов чиясухъа бажарулареб ще, 100 сона цебе букӀараб мацӀ батӀияб бугелъидал. ВачӀана цӀаларасухъе, вачӀана дибирасухъе, гьаб жо щиб жо цӀехана, мугьиму кӀвар бугеб абун сверун хъвана. Гурищха? Сверун хъвана, жиндиего цо кинишкалда заметкаби гьаруна, гьеб жо гьабизе нилъ рукъун вугили? Щеха гьабулареб? Чамасухъа нилъер книжка батулеб? Я, чамасул батулебха? Гурищ вугеха. Ладин халабун гьале дир кагътал. Кисини лъуралха, бичӀчӀан щведа. ГьацӀой симена гъурщалги ха, нужедан чӀахӀиял жалгилин ккезе гурин. Гьеле кагътал рекӀеде ккараб жо, вахха мусун яги рагӀараб жо хъвазе. БичӀчӀана гури, ле гьабила. Жангури. Ручкаги букӀула кидаго кисинивха. БукӀулаха. Нилъ киналго лъалел руго гьанже. Гурищха? Бегьилищ гьединанха? Бегьуларелъидалха. Кинабго проблема жагьиллъи буго. Жагьилав вукӀигун цадахъ гӀалимав гьавизеги къварагӀун. Кинаб гӀелму букӀун рацги лъаларев чиясдахъ? Я. Кинаб гӀелму букӀулев? Цо даб цӀакъ бахъизе ккола гьечӀунани, гъоб жагьлу букӀула, беччариле, беччариле, биччариле, ахирал кьвагьула гъоб банка гӀадинах. Кьвагьула гъох. Гьелъ нуца цӀакъ бахъе, вацал. Нижееги гӀелму вегун щвараб гьечӀо. Вегун щвараб гьечӀо. Дов ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасави арамаха хӀежале, цо мурид вачӀуланила кидаго, эмен вачӀанищ, эмен вачӀанищ, эмен вачӀанищинан. Хадув нахъвуссила гъос хъизаналда абула цониги чигагӀаги ваккулев вукӀанищ жо цӀехун цо мурид вукӀанилал. Дов вачӀидал гьав вукӀанин абидал дос бахъун нус кьулеб буго гъосие, гьев вугилан жиндир хӀакъикъияв муридха. Гурищ вугев? ХӀакъикъияв муридха, гьев вугилан жиндир хӀакъикъияв мурид. Цинги дова бахлъухъа вукӀаро АхӀма абун чих. АхӀма абун чих. КӀудияв мурид ГӀабдурахӀман, цинги ГӀасавиясул. Гьагъав чи дов хӀебде щулеб бакӀалда, дос гӀадамал тӀубитӀараб бакӀалда, устарасда хадув арав вуго дуех. ГӀурги бахун гъов вачӀидал, цогидал нуж гьунир рукӀайин абидал, гъов вачӀин вугида абидал гьев виччан тейилан. ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасави хӀежалдаса нахъвуссизегӀанин абун Одессаялда чӀулев чи, хьиталги рукъу жиндие магӀишатги амух Одессаялдаха. Гуру, ахиралда дов хваниги рагьун нахъги вуссулах. Нахъги вуссулах. Гьединав вукӀан муридзабих. Гьедин вукӀан муридзабих. Гурищ вугех. Цинги нилъер пантаби лъие къварагӀун вугех. Нилъер къукъаби лъие къварагӀун вугех къвас гьечӀеб. Я каказе рачӀуларел, я хъатму-салатале рачӀуларел. Ана къукъа абун рачӀана къукъа абун. Ана къукъа абун рачӀана. Щиб гьеб кьелеб? Кьеж бугебиле? Я. Валлагь, гьечӀоха, вацал. Гьаб куцалъни сценариялда ругунани киналго батӀалъи гьечӀо, цониги гьуркьа рахъулар. Киналго малаикзаби гьечӀо. Я, цо къуй щвев гвали какигӀаги вачӀиз ккеларищ чих. Цинги абула, мун нахъвилълъулищ? Я, вац, авалалда вуго имамасда нахъвилълъун как базе вачӀуларо чи, гъова вуго муфтиясда нахъвилълъулищ? Суалха нужее. Вилълъулие, вилълъулиле? Я. Гьанив вугевха гьав имам, лъил кколев гьавха? Я, Ленинилищ гьав вугев? ГьечӀевлъидалха. Ма дугьалихъги вукӀун дугьаниго гьанив как базе вачӀуларев чияс щиб мутӀигӀлъиялъул бици букӀулеб? Гьанже щиб бугеб? Щугоги анкьалда ахӀула какха. Ругьали как. Гурищ ахӀулеб? Щугоги анкьалда. 12-ялда кьижанигицин 5 сагӀат буго чияс. 5 сагӀат буго. ДавгӀаги напс куцарав чи 2 сагӀатги бащдаб арамахацин тӀаде вахъизе кӀолаха. 3 сагӀатех. 12-ялда кьижанигицин 5-ялда тӀаде вахъани какде вачӀизе успеть гьавулев гьечӀищ, вацгъох? Бащдаб сагӀатда какги нахъ бахъулема. Щеха рачӀулар? Я, суал буго. Щай рачӀуларел? Макьу тезе бегьулар, кьизе ккола хъабахъ гьадина. Цинги бакъ-бакъман тӀадеги вахъу вали шайх гьани гаргайзе ккола, кинаниги умматалъул вопрос решать гьаризе. Гьеб жакъа умматалде ккараб унтиялдасан, кинабго проблема гьелдасан. Цо лъалев васас абуна нижеда дарамазар гьабулев, радакье вахъун тагьажудги бачӀунанила, ругьали какде жамагӀатале инчӀони жо гӀемер базаралде улали, жинда лъал гъокъва жинде базар битӀуларелъи. Гурищ? Базар битӀуларелъих. Нилъее нилъер амру иш битӀизе кканани, цо кутакаласан кӀудияб гӀибадатала нилъ рукӀулар маха, вацал, цо бугули ругьали какаги жамагӀатала базе бегьиларищха? Бегьилия, бегьиларила. Цинги тӀукӀалъ нилъер гьеб къецалги мецалги лъие къварагӀун бугеха. РецаракӀартуни цунигиялда разилъуларо. Каказе хьодуларо чиясул яшав щиб букӀулеха? Щиб букӀулеха? ГӀузру бугони гьеб бичӀчӀулаха. Гьес чиясда щибго жо абулар. Ва цуясул теха гӀузру букӀизе, нусасулго гӀузру иш букӀулеха? Цо дагьаб рачел къазе къварагӀун, вацалха. Гьаб куцалъ гьаб гьуку. Нахъе ине бугунани кӀкӀалахъ речӀчӀулаб киналгоги атха. Гьеб махалъ кватӀун букӀулаха. Иншаллагь, нилъеца хутӀараб тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго والحمد لله رب العالمين.